Wel, dyma ni eto. Mae bron yn ddydd Nadolig. Oedd y fideo diwethaf sôn am sut oedd Nadolig i fi pan oedd yn blentyn bach a diwedd y 40au. Mae'n oes gyfa gwbl wahanol nawr. Mae'n gymdeithas llawer gwahanol. Mewn ffyrdd yr oedden ni erioed wedi meddwl bydde wedi cymeryd lle. Mae traws y wydiau sydd wedi cymeryd lle i gymdeithas, i ddiwydiant, i bentrefi, i bobl, i'r cyfleusterau, i drefnidiaeth. Enwch chi e, mae'r newidiadau wedi bod yn aruthrol. So ar y bore yma, rwy am ddymuno i bawb ohonoch chi Nadolig Llawen a Blwyddyn Newydd Dda. Gobeithio gewch chi iechyd a heddwch a mwyniant a hefyd gobeithio'n gorau i chi gyd. Ond yng nghanol y mwynhau, dewch chi ni gael meddwl hefyd am y bobl sy'n tipyn llai ffodus na ni. Hyd yn oed yn ein gwlad yn hunain. Y digartre, bobl sydd mewn angen, bobl sydd mewn agaf iechyd, y bobl hynny sydd yn dibynnu ar eraill am fwyd, sydd yn dibynnu ar eraill am gymorth. Dydy ddim yn hawdd i 2, 3, 4 mil o bobl, miliwn o bobl yng ngwlad yn hunain, cofiwch, y dyddiau yma. Ac ydy'n edrych yn rhyngwladol? Wel, dyna ydy'r llanast. Dyma ydy y problemau mwyaf, ti fe, yn hermau canol Syria, Irac, Libya, Yemen, yn yr Affrig, yr holl bethau yma. Yng nghanol hwn i gyd, yng nghanol y mwynhau, mwynhewch wrth gwrs, ond hwch mynd i'n bach ambell i dro i feddwl am y miliynau a'r filiynau a'r filiynau traws byd sy'n mewn sefyllfa gwbl wahanol i ni. Ac yn ola, mae'r sianel yma wedi bod wrth ein awr ers rhyw 2-3 mis. Ac mae'n cynhyddu bobl sydd yn gwylio, bobl sydd yn diddordeb. A hefyd rydw i bod ar Facebook ac rwy'n blogan fel chi'n gwybod. Ond i beth wedi meddwl byddwn i'n gwneud y pethau yma, cofiwch? Hyd yn oed, lan i tua mis Mehefin dwetha. Ond mae'r holl beth wedi cynhyddu ac rwy wedi fwynhau yn fawr iawn. Ac rwy am ddiolch i'w dyn, mae'r bachgen ifanc yw e, sydd tu arall i'r camera yma, sef Ashley, sydd wedi bod yn gefnogol dros ben a sydd wedi hynhyrwyddo i ar beth i'w wneud ac sut i ddatblygu y pethau yma. Da fydd na syniadau newydd gyda ni ar gyfer y flwyddyn newydd, gan gynnwys rwy wedi wneud, dwedwch rhyw 2 mlynedd yn ôl, rhyw 10 awr o fideo o fywyd yn yr amser oedd yn fywyd i a beth ddigwyddodd trwy'r holl. Na bydd hwnna i gyd yn cael ei ail dynnu at ei gilydd i dorri lawr i gyfnodau byr ac bydd hwnna yn dod ar y sgrin yma o mis Ionawr ymlaen. Mwynhewch a blwyddyn newydd dda i chi gyd. Diolch yn fawr.